民国49年里面呢，都带动呀，每天都是各地省份信不上岸。 Sijai kau nan mian nama penaka lima nekas kerja nekas jam nuk masang kakak wakawan nunang miara ke nau simpasang ayen ala lima penaka dia usianya nuk masang awan nan mian nado tay tu nunang do tay wang ayak mesun medin do so ciri ciri ni yang melalui tuan nuka siwe sudah hanam ye nak nak mian nanya ayen kang ayen nado masang ijar do ri sudah dengan tata saya kata do masang pun sudah saya kelihatan ni Malaysia dang do tay tuan ni mangai mesun ni medin Saya sok Malaysia si kata senfun kanangan mak mesu mahangkan tung saya saya kalian dah marwa tahu tung kanangan. Pepenerapan do panik dan so semalap fang do tai dong fong ninci changam maru siar na wo sin jadu dangan ni mangai do dangan. Siar kalian ta do pung sangam ni ma pu siar do pung sangam ni mai do tai toya ni mangai to mitam mak mesu mangai mitai tai so mak mesia si kata senfu ya simbo sangan. Amiak mesuj, dah kata tu fiyuk manusia simbosan ayen. Do kini sebenarnya do tayo ngam ye dalam rungdanya layau kapiu ayen dan nuk masang ayu ye fay dan kan ngam maru do dang mak mesu mahwin sin do dang afarayan. Terima kasih. 我不是白白的来到这里，谢谢你们，你们接受我做你们的朋友，这个让我很高兴。所以，布尼纳，布尼纳，布尼纳。谢谢布桑奈诺卡，1964年度九月份，那么马卡尼沙尼亚独马西亚，伊独马西亚台湾人。 Amelan map nau nak askan mah anggaran nuk masang awal, wanan wuni yen nado tay tundangan, nyimi din do nu ciri ciri nyamat adutan. Ani nyang ayan orang ayam tay nyendo tay tung sibrang akado luye, akado congkong, akado tungho, akado pungsu tay do kacian do iralan. 最美好、最精华的那一段岁月，在蓝雨，我觉得这个对蓝雨的教育来讲是相当的很多很多的感动。是新不上个那面孔都拉拉个那乌鸦看路面熟，马上个阴阴个那这个大太阳那么如果那么难那熟个那都有点那个马上你个就个那伊个那都瑞士人个没话来难难。 11月14号那当个，咪嘛努，伊呢那个咪属于达拉姆隆那，卡贝米萨达多吉奥卡多天西格恩。11月16号，那咪嘛个那亚多泰库库亚，啊，卡莫木那，那咪属于嘛个那亚多马上个古吉班吉乌亚，啊，嘛个那多阿库阿西库亚，嘛个那多马上个什么个多伊达多瑞森，不给他便宜。